Yes, and it's really nice to see, one of I mean, both of the teams actually Yep. are one of the top 20 servers that have been able to play this game. So it's really safe to assume that, in terms of how to power up or how to Yes. level up, it's basically their forte. In comparison to myself, that's very, very far. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH So that's ทีมนี้จะเป็นเกม Solani World เป็นการแข่งขันศึกชิงสำนักนะครับศึกระหว่างสำนักคู่นี้วันนี้เป็น VilLaINERA จากเซิร์ฟเวอร์ 17 เจอกับ Arcane ครับเซิร์ฟเวอร์ที่ 1 แต่ผมจำได้ว่าตอนที่สตรีมมิ่งของทาง Official ขึ้นใหม่ๆเนี่ยเขาเขียนเป็นนี่เลยนะ DY กับเขาเขียนเป็นนี่เลยอะ Fallen กับมิจจี้ผมก็งงเฮ้ยคู่ชิงมาได้ไงเดี๋ยวเริ่มแข่งตอน 20:35 นะครับเดี๋ยวฟังทางนักพากย์เขาพากย์ไปก่อน witnessing. All right, now I'm pretty sure they were able to study them up. Yes. Studying is basically what you need in order for you to execute everything, guys. Like what we mentioned, several strategies actually available that you can actually use in order for you to win. There is a factor that you can actually break the crystal or just hit that 50k points for your guild. Again, teams have options as well, and again on the mining field as well. They can actually help the main battlefield in order for them to cast those skills that can actually flip tides on their end. And yeah, that's pretty interesting. Those are actually one of the ways that you can win points and crystal. Yeah, so there are variations as well on how you are able to secure the game in towards your hands. So from yesterday, I mean, they did utilize the pointing system, at least for the side of Athena by that time. So สวัสดีครับ that's something that we could, look into. But right now, at least from what we've seen, right, for both Arcane and VilLaINERA, for Arcane, they're a bit more balanced. They do utilize the necessary lanes as well as the resources that they are able to gather. Meanwhile, VilLaINERA really goes for the long run here, in attempting to get those points as much as possible, and one of which is the Soul Flag. Take note, guys, there are corresponding points to which you can earn. And if you guys have seen the commercials from earlier, right, you get to earn, amount of points for you to collect a total of 50,000 second points for you to win the game. So I think you know the breakdown. Go ahead and tell it to chat. Yes, for the breakdown, guys, it's super easy for those people who just got in the game. And same time for the stream, every time that you're going to be killing Soul Master, that's going to be 10 points. Yes. And for the towers, that's going to be 2,500 every time that you kill it. And same time, every 10 minutes, it's going to be the 5v5, which is you'll be getting 15 points if you win that 5v5. Yes, and of course, again, the main objective is to get 50k. Or of course, if you can't really wait for the points, might as well go for the base rush, right? Go for the turret pushes, and to eventually destroy the base crystal. So there are basically a lot of varieties for our teams to choose from. But right now, is the community question ready? Like, I want to see what the community has to say, for this one. But I feel like this is, an interesting feat, Napoleon, because I feel like the community is, still waiting to see, like, who do we choose? Yes. Like, how about you? What's your choice? Well, I believe that this two guilds is right now pretty good in terms of strategy. Again, Arcane gave a good fight versus Miji. Yes, they gave a good fight versus Miji. They almost actually won, but again, Miji came on top of them. And on the side of VilLaINERA, basically they're fighting like top one, Fallen Fury. But there you go, guys. This is the poll that we're gonna have right now. Again, cast your votes. Is it gonna be VilLaINERA or Arcane, guys? All you need to do is just check the chat. And for this one, to be fair, I'm a fan of Arcane, but I love VilLaINERA. Okay, I'll go with Arcane then.
Okay, so yeah, I'll go with VilLaINERA. Yeah, Just to be we're fair. a little bit of switcheroo there, you know, because I don't want to count out Arcane just yet. And of course, for the community results, we have. There you go. A 20%, 80% ratio from our community. And I believe you believe in the saying that sometimes it's not all about percentage. But what are your thoughts about this, Fallen? Well, yes. Again, we saw it a couple of games that objective is everything on this one. As long as you stick with the objective, sticking with the points, not pushing too much on fights that can actually win the entire game. But again, you need to account as well the star players as well on the other team as well. So on the side of VilLaINERA, they need to watch on the side of Bomb. โอเคครับอีก4นาที35 4นาทีครึ่งจะเริ่มแข่งนะครับจอทางขวามือจะเป็นของ Arcane จอทางซ้ายมือจะเป็น VN ครับสำหรับท่านที่มาใหม่เดี๋ยวผมแจ้งกติกาสวัสดีครับคุณเปียกแจ้งกติกาให้ทราบก่อนแล้วกันอันนี้จะเป็นศึกชิงสำนักของเกม Solar New World นะครับปะทะกันที่2สนามคือสนามบนกับสนามล่างสนามบนจะเป็น40 ต่อ 40ครับสนามล่างก็ประมาณ30คนนะจริงๆมันใส่ได้ถึง60นะครับแต่ก็ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละทีมมีผู้เล่นเท่าไหร่ก็ใส่มาส่วนใหญ่ก็ประมาณ30 กว่านิดหน่อยครับเข้ามาในสนามแล้วนี่สนามบนจะเป็นสนามหลักก็คือชี้แพ้ชนะคือสนามบนนะส่วนสนามล่างทำอะไรสนามล่างจะตีกันเองไปด้วยแล้วก็เก็บแร่เพื่อส่งแร่ให้กับสนามบนครับเมื่อสนามบนมีแร่ถึงจุดหนึ่งจะสามารถเรียกใช้แท็กติกในสนามรบได้เช่นป้องกันป้อมของตัวเองไม่ให้โดนตีหรือปิดป้อมฝั่งตรงข้ามไม่ให้ยิงได้นะครับมีการใช้วาร์ปผู้เล่นสูงสุด20ผู้เล่นไปยังพิกัดที่กำหนดซึ่งพิกัดที่กำหนดเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งก่อสร้างของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มีเรียกรถศึกซึ่งจะยิงป้อมของฝั่งศัตรูยิงยูนิตสิ่งก่อสร้างของฝั่งศัตรูจากระยะไกลส่วนวิธีแพ้ชนะก็คือทีมไหนแต้มถึง 50,000 ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะครับโดยที่สังหารผู้เล่นจะได้10แต้มถ้าตีป้อมยิงฝั่งตรงข้ามแตกจะได้ 2,500 แต้มชนะในแมตช์ชิงธง 55 ได้ 15,000 แต้มแล้วก็สุดท้ายครับตีฐานใหญ่แตกจะได้ 50,000 แต้มครับแต่ถ้าเกิดว่าสูสีมากทำแต้มกันไม่ถึงเมื่อหมดเวลาใครแต้มเยอะกว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะครับทางวิไลนะทาง VN ก็มีไร้เทียมทานส่วนใหญ่จุดชี้ขาดในเกมนี้ก็จะเป็นผู้เล่นที่มีพลังสูงครับผู้เล่นที่มีพลังสูงจะเป็นตัวชี้วัดว่าทีมไหนจะชนะครับแท็กติกเป็นเรื่องรองในการโหวตก่อนเมื่อสักครู่นะครับก็จะโหวตว่า Arcane มีโอกาสชนะถึง 80% มั้งเมื่อกี้นะก็ไม่แปลกเมื่อกี้นี่ผมเห็นในหน้าจอผมทา Arcane มีลักเทียนทาน3 ถึง 2 ตัวนะครับแล้วก็มีลักเทียนทาน2อีก3 ตัว3ผู้เล่นส่วน VN มีลักเทียนทาน1อาจจะ3หรือ4หรือ5คนนะสำหรับแผนการเล่นส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็คือเลนกลาง20เลนซ้าย10แล้วก็เลนขวา10ครับ
เกมเริ่มต้นแล้วนะครับเขาจะมีการตัดภาพมาที่นักพากย์สักครู่หนึ่งประมาณ20วินาทีเดี๋ยวจะปะทะกันที่เลนกลางครับมันอย่างนั้นอยู่แล้วเกมแบบนี้ใครพลังเยอะกว่าชนะนะครับแท็กติกอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าไม่ถึงขั้นปล่อยบอทปล่อยบอทแล้วไม่มีคนดูยังไงก็ไม่แพ้หรอกครับโอเคจอขวาอาเคนครับจอซ้าย VN อาเคนดันสูงที่เลนกลางมีผู้เล่นมีรัฐนิทาน3 1คนนะครับรัฐนิทาน3เขาเอาผู้เล่นรัฐนิทาน3มาดัน2คนเลยนะทั้งเหมียวเหมียวและปอมปอมเหมียวเหมียวและปอมปอมทาง VN ยันไม่อยู่ครับตอนนี้ในหน้าจอนี้มีแต่ผู้เล่น S1 สีแดงเต็มไปหมดเลยแล้วมีการปิดป้อมด้วยนะครับคือได้แต้มมาแล้วเนี่ยปิดป้อมเลยไม่ให้ยิงได้นะจะเห็นเป็นสายฟ้าสีเหลืองนะครับทำการแทรกแซงป้อมไม่ให้สามารถใช้งานได้ VN กระโดดมาลงสนามนะครับแต่ว่าการมาแบบนี้มันจะลงมาทีละคนมันตายนะครับคือมาทีละคนเนี่ยลงปุ๊บก็ตายลงปุ๊บก็ตายเร็วๆนี้นะครับไม่น่าเกิน2 นาทีป้อมนี้จะเสียครับแล้วถ้าเกิดรูปเกมเป็นแบบนี้ป้อมต่อไปเตรียมเสียได้เลยและถ้ามันป้อมต่อไปเป็นแบบนี้อีกเกมนี้ก็น่าจะจบในไม่เกิน10 นาทีครับเป็นการทะลวงกลางแล้วจบเลยเพียงแต่ว่าป้อมบนจะตีได้ช้าหน่อยเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยในการตีป้อมเขาจะส่งผู้เล่นที่มีพลังสูงไปคอยสกัดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไว้แล้วก็ผู้เล่นอื่นก็พากันตีป้อมให้มันระเบิดนะครับแต่ว่าในป้อมในเนี่ยเวลาเดินลึกเข้าไปมันจะโดนป้อมฐานใหญ่ยิงนะแล้วอาจจะโดนป้อมในยิงซ้ำอีกทีนึงด้วยซึ่งไม่ว่าใครจะมีพลังมากแค่ไหนก็ตามถ้าโดนป้อมปืนยิงเลือดจะลดสาหัสสาการเหมือนกันยังเหมือนเดิมครับอาเคนค้ำนะครับเอาผู้เล่นยศแดงไปค้ำข้างบนไว้แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นไถป้อมครับผู้เล่นปกติแล้วสามารถทนป้อมยิงได้3 ครั้งครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็โดนยิง1 ทีแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ป้อมมันก็จะเล็งคนใหม่โดนยิง1 ทีแล้วก็ถอยออกไปสลับกันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะเป็นมีประสิทธิภาพสูงในการบุกครับป้อมที่2กำลังจะหายครับเข้าสู่ป้อมกลางป้อมที่3ป้อมในป้อมนี้จะเจาะยากหน่อยนะครับแต่ดูแล้วยังไงก็เจาะได้ครับอยู่ที่เวลา VN อยู่ในสถานการณ์ที่สู้ไม่ได้ครับเนี่ยปอมๆโดนยิงละโดนยิงเปี้ยงหนึ่งแดดออกไปครับกระโดดลงได้นะไอ้พวกกำแพงโค้งๆเนี่ยกระโดดขึ้นได้กระโดดลงได้ครับกระโดด2 จังหวะขึ้นลงได้น่าจะจบใน3 นาทีนะครับ 26.23 25 24คงจบประมาณ24นะครับน่าจบที่ประมาณ24ก็6 นาทีนะครับ6 นาที7 นาทีประมาณนั้นสู้ไม่ได้จริงๆครับมาถึงก็ละลายเลยครับโดนเหมียวโดนบอมยิงแตกหมดโดนรัฐนิทาน3ยิงนะครับมันแรงมากนี่ไม่ต้องเบิกยูนิตลดมาเลยนะคือใช้แค่ปิดป้อมอย่างเดียวป้อมในป้อมที่3ป้อมสุดท้ายของเลนกลางแตกแล้วครับต่อไปเป็นโทนครับถ้าตีโทนแตกได้ทันที 50,000 แต้มไป 60,000 แต้มครับเข้าเงื่อนไขชนะทันทีอาร์เคนตายเกิดVN ตายเกิดไม่ทันแล้วครับนี่ไงไม่พออาร์เคนเอาซีกมาด้วยนะครับเอาซีกแคนนอนมาช่วยด้วยอีกอันนึงต้องการจบแบบเร็วที่สุดเร็วสุดๆ
ผมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เลนอื่นเป็นยังไงนะเพราะว่ามันก็เขาก็ไม่ได้โถมมาหมดนะครับเขาก็มากันประมาณ20 คนอะเลนอื่นก็ทำหน้าที่ไปเดี๋ยวพอจบรอบนี้แล้วเขาจะพักกัน5 นาทีนะครับเบรก5 นาทีแล้วแข่งต่อเดี๋ยวช่วง5 นาทีนี้ผมก็คงไม่ได้พากอะไรนะแต่ว่าก็ดูวิดีโอของ Official หลักแล้วกันมันจะเป็นแนะนำแผนที่ใหม่ครับแนะนำแผนที่ใหม่แนะนำระบบใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตเรียบร้อยครับจบที่24 นาทีกับอีกนิดๆหน่อยๆ6 นาทีครับจบแล้วอาเคนชนะแบบรวดเร็วว่องไวท่วมท้นครับซีแคนนอนวิ่งไปต่อวิ่งไปไหนอะผมป๋อมเหมียวไร้เทียมทาน3ทั้งคู่นะครับอาชีพยอดนิยมหงไฟแล้วก็กระบี่ครับเนี่ยตอนนี้อาชีพยอดนิยมนะถ้าถามนะถ้าใครถามมาก็บอกเลยครับหงไฟกับกระบี่เล่นไปเลยอะไรก็ได้แต่ถ้าถามว่าอะไรแรงกว่าผมว่ากระบี่จะแรงกว่านะเอาฟังโฆษกพูดต่อครับเดี๋ยวเบรก5 นาทีเริ่มแข่งกันอีกทีนึงผมจะกลับมาแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นหนังม้วนเดิมครับแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็สตรีมแล้วก็เอาให้มันจบแล้วกันพรุ่งนี้มีคู่ใหญ่เรามาคุยถึงคู่ใหญ่เลยแล้วกันนะพรุ่งนี้area or in the mining areas, but if you look at the rankings right now, it seems as if that they're also not there. And because I was able to see that they were for the side of VilLaINERA, right? They were able to at least collect an amount of energy, right? They just had to forcefully use it immediately because of the pressure that Arcane was, giving to them. So I do see that this is something that VilLaINERA has to adjust for game number 2. But again, that is a quick game for Team Arcane, and they were able to secure it. Yes. So again, that's actually GG well played on the side for Arcane. They know what's happening, what's in front of them, and what they need to do. So again, VilLaINERA on the first few minutes, they decided to do a split push. On the middle part, there is actually a quick burst of plums right there, and they're trying to take out the remaining players on the middle on the side of VilLaINERA. Again, the second batch of VilLaINERA, that is actually the remaining players on the other lane of their guild. But apparently Arcane just decided to go all in. Basically, they don't need to stretch out any reinforcement because battle-wise or GVG-wise, they can actually take out those members, especially with the skills. They have the skills up and running, enough energy as well to pull up those skills so they can actually punish the remaining members. The moment that they take out the first tower, move it to the second tower, Meow, and Palm and Warley Noontime as well, directly pushing at the second tower and third tower, staying there, making sure that everything is isolated before the main ball of VilLaINERA charge in. This 4 immediately is blocking the way. So that gave Arcane a quick space in order for them to take the second tower, and from there they just snowballed. Yes, and again, you have to take note the speed that Arcane was able to secure this game number 1. It was, I feel like, 6 minutes in, less than 7, and that is something that you have to look into, because this is, I mean, under normal circumstances, we do see some amount of counterplay from the opposing end if we do see a base rush, right? So, example, towards the mid, we see Arcane from earlier really going in for the numbers. But normally, we do see that example here in the likes of this game. VilLaINERA initially or supposedly is supposed to be on the other side of the lanes. Let's say either top or bot, to try a little bit of a trade for any towers that Arcane is to destroy. But again, we'll just have to see how they are to create a counter for this one come game number 2.
Yes, and speaking of game number 2, before we head there, let's go ahead and check the Say Yes Ask. All right. So, which Soul Master would you rely on for healing during combat? So again, which Soul Master? So this is basically like the character, right? Which Soul Master would you rely on for healing combat? A. Sausage. B. Keisha Sword. C. Cat of Netherworld. Or D. Evil Fire Phoenix. What's the answer? E. All right, we'll just have to see because I feel like chat knows their stuff. So go ahead and comment down what you think is the correct answer. And of course, 2 winners will be chosen here as the winner for the giveaway. So of course, not just that. Don't worry, guys. If you aren't chosen, there are so much more questions that I have prepared for you guys. And don't forget to share the live stream as well and follow to their social medias because that is where you get to see who gets to win these Razer Gold pins. Exactly. Again, this pins is actually for the viewers and for the gamers who's watching right now. This is for your cosmetics, guys. I'm telling you, cosmetics is everything right now. And at the same time, for the content as well, there is actually a new map, new storyline. I love the storyline and characters as well. Yes. They're pretty much well placed. All right, but of course we will be seeing the action that VilLaINEra will be taking into account to game number 2 when we come back after a short break. So don't go away. We'll be, going out for a bit. โอ้โหพักกัน15นาทีนะ esteemed Soul Masters, the first Soul Master tournament, attracting the attention of the entire continent, has officially begun. From this moment onward, your passion and strategies will forge legends. This is not just a battle for personal glory, but the ultimate trial to test the strength of your team's spirit. When the drums of war beat, only by entrusting your backed comrades worthy of that trust can you charge towards the throne of the top sect. Now let me introduce the rules of the Soul Master Tournament. The battlefield of the Soul Master Tournament is divided into 3 areas: the main battlefield, the northern mine, and the southern mine. The main battlefield can accommodate up to 40 Soul Masters, while the northern and southern mines can each host up to 30 Soul Masters. The maps for the northern and southern mines are identical and feature numerous crystal stones. Mining these stones provides energy, supporting battlefield skills on the main battlefield. On the main battlefield, there are 3 main routes for attack. Both sides have 10 defensive towers, 3 outer towers, 3 inner towers,
3 high ground towers and 1 crystal base. The battlefield commander can use the energy obtained from the mines to activate battlefield skills for support. These skills can enhance the Soul Master's attack and defense, disrupt the enemy's defensive towers, rendering them incapable of attack, summon siege vehicles to strike enemy towers from a distance, and even teleport to rally teammates. On the main battlefield, defeating enemy Soul Masters or destroying enemy towers will earn tournament points. These points are crucial for determining the outcome of the match. The first side to score 50,000 points or destroy the enemy's crystal base wins the match. Remember, when the pickaxes of the mines resonate with the blades of battle, that is the true symphony of victory. The team that stands victorious on the podium will be the one that best understands how to conquer with both intelligence and cooperation, creating miracles. All Soul Masters, hear your command. Unleash your soul rings and let the entire continent crown you.
Soul Masters, the first Soul Master tournament, attracting the attention of the entire continent, has officially begun. From this moment onward, your passion and strategies will forge legends. This is not just a battle for personal glory, but the ultimate trial to test the strength of your team's spirit. When the drums of war beat, only by entrusting your backed comrades worthy of that trust can you charge towards the throne of the top sect. Now let me introduce the rules of the Soul Master Tournament. The battlefield of the Soul Master Tournament is divided into 3 areas: the main battlefield, the northern mine, and the southern mine. The main battlefield can accommodate up to 40 Soul Masters, while the northern and southern mines can each host up to 30 Soul Masters. The maps for the northern and southern mines are identical and feature numerous crystal stones. Mining these stones provides energy, supporting battlefield skills on the main battlefield. On the main battlefield, there are 3 main routes for attack. Both sides have 10 defensive towers, 3 outer towers, 3 inner towers, 3 high ground towers, and 1 crystal base. The battlefield commander can use the energy obtained from the mines to activate battlefield skills for support. These skills can enhance the Soul Master's attack and defense, disrupt the enemy's defensive towers, rendering them incapable of attack, summon siege vehicles to strike enemy towers from a distance, and even teleport to rally teammates. On the main battlefield, defeating enemy Soul Masters or destroying enemy towers will earn tournament points. These points are crucial for determining the outcome of the match. The first side to score 50,000 points or destroy the enemy's crystal base wins the match. Remember, when the pickaxes of the mines resonate with the blades of battle, that is the true symphony of victory. The team that stands victorious on the podium will be the one that best understands how to conquer with both intelligence and cooperation, creating miracles. All Soul Masters, hear your command. Unleash your soul rings and let the entire continent crown you.
Team Soul Masters, the first Soul Master tournament, attracting the attention of the entire continent, has officially begun. From this moment onward, your passion and strategies will forge legends. This is not just a battle for personal glory, but the ultimate trial to test the strength of your team's spirit. When the drums of war beat, only by entrusting your backed comrades worthy of that trust can you charge towards the throne of the top sect. Now let me introduce the rules of the Soul Master Tournament. The battlefield of the Soul Master Tournament is divided into 3 areas: the main battlefield, the northern mine, and the southern mine. The main battlefield can accommodate up to 40 Soul Masters, while the northern and southern mines can each host up to 30 Soul Masters. The maps for the northern and southern mines are identical and feature numerous crystal stones. Mining these stones provides energy, supporting battlefield skills on the main battlefield. On the main battlefield, there are 3 main routes for attack. Both sides have 10 defensive towers, 3 outer towers, 3 inner towers, 3 high ground towers, and 1 crystal base. The battlefield commander can use the energy obtained from the mines to activate battlefield skills for support. These skills can enhance the Soul Master's attack and defense, disrupt the enemy's defensive towers, rendering them incapable of attack, summon siege vehicles to strike enemy towers from a distance, and even teleport to rally teammates. On the main battlefield, defeating enemy Soul Masters or destroying enemy towers will earn tournament points. These points are crucial for determining the outcome of the match. The first side to score 50,000 points or destroy the enemy's crystal base wins the match. Remember, when the pickaxes of the mines resonate with the blades of battle, that is the true symphony of victory. The team that stands victorious on the podium will be the one that best understands how to conquer with both intelligence and cooperation, creating miracles. All Soul Masters, hear your command. Unleash your soul rings and let the entire continent crown you. Welcome back, Soul Masters, and again guys, this is gonna be our first Soul Master Tournament, Day 7 guys. Our first match is done. We're gonna head now to our game number 2, and again, we are your caster for tonight. My name is Fonsanti, together with Sayora. Hello, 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 Soul Masters. And again, for those who
have actually participated into the Zaya Asks. Don't forget, we have more surprises for you guys in store, so make sure to tune in towards the stream, and as well to make sure to follow Solan New World's official social media pages, because you get to see the announcements of the winners per day, and as well as to get news and updates of the game. So make sure to go hit that follow button onto their respective social media sites. Now, as Fallen have mentioned earlier, we will be going towards game number 2. Yes, game number 2 indeed. A very fast game, 5 minutes and 40 seconds. Ooh. Rush play middle only strat on the side of Arcane's server number 1. Meow, Meow, Palm, Warley, and Noontime. You know, they're actually carrying the entire forces of Arcane. But again, guys, and the rest of the members of Arcane just stood still in one area and just went in the middle. And again, on the side of VilLaINERA, they tried to push in, but apparently we're gonna head now first to Zaya's Ask. Yes, and of course, while they are pushing in, let's see, where do players gather resources in tournament mode? Again, where do players gather resources in the tournament mode? A, in the safe zone, B, in the combat zone, C, in the mining area, or D, in the victory plaza. So for those, you know, who are in chat at the moment, don't forget to comment down which answer you think is correct, and 2 winners from this question will be chosen as the winners to get themselves Razer Gold pins. There you go. And again, for those who weren't chosen, don't you worry, we have more Zaya Ask in store for you later on. But right now, Fallen, what are your thoughts for this game number 2? Well, Arcane definitely will be still showing their dominance on the middle, and instead of VilLaINERA, they just need to gather up and stand their ground and take down the 4 core players on the side of Arcane. Meow Meow, Palm, Warley, Noontime, and Chuli. Actually, if they manage to take down those 4 or 5 players, make sure that they still have those plums and ESF and SF on their tooltip. Maybe they can actually take down the rest of the players of Arcane, but again, it's gonna be a hard fight for VilLaINERA. But again, it's still possible though. Still possible. It is still possible. I feel like Team VilLaINERA just needs to polish out where they would plot in the respective members of their crew, because again, those are the crucial parts that they have to really consider in this game number 2. So if they aren't really able to, you know, really convert something whenever they do go on face-to-face against Arcane, maybe they can go for a little bit more of a play wherein they don't necessarily have to go with direct fights, but at the same time it can replenish it or can convert it into respective points that, again, we've mentioned earlier on how to earn them. And maybe they can capitalize as well the mining areas. We weren't really able to showcase the mining areas from earlier on because, again, the action from game number 1, especially with the base rush, is a little bit too much. In the point wherein we have to keep on highlighting that fact. So maybe for the side of VilLaINERA, I mean, they have done this from their matches from the fewer days, right? Yes. But I feel like they can do this again, maybe just to try to go for the longer game or for the longer duration of the game. But one thing that they really have to secure here is that they have to plot the respective members of VilLaINERA to who gets to defend and as well who gets to side push or to push the other lanes of the map, just so that they can, you know, really capitalize on those points. Yeah, speaking of points, again, VilLaINERA needs to do something about this. They need to pull everything in their playbook in order for them to make a difference for the second round. Again, second round is very crucial on the side of VilLaINERA because this is going to be the match point on the side of Arcane, guys. Yes. So VilLaINERA, we need to make a miracle. Indeed, and of course, this is the best time for them to actually put that into execution, because if they don't, we will be witnessing, you know, Arcane go to the next steps of the journey. But then again, let's go ahead towards the holding area, to which we see here, once again, server 1 will be Arcane, and then server 17 will be VilLaINERA. So, we've been mentioning... โอเค กลับมาต่อ ปูกระดูก ปูกระบี่กระดูกไหนดีสุด
side of หมายถึงใช้อันนี้ใช่ไหมเล่นอาชีพกระบี่อยู่ใช่ไหมครับจะใช้กระดูก EX ที่นิยมการสำหรับสายระยะไกลก็จะมีเพลิงปะทุนะกระดูกไฟแต่ว่าสามารถเล่นพังพรได้ครับเลือกเอาสองนั้นนะอะไรก็ได้ นะครับเกมที่ 2 ระหว่าง BN กับ Arcane ครับเกมแรก Arcane ตีแตกกระจุยกระจายกระเจิงไปแล้วชนะในเวลาแค่ประมาณ5นาทีนะครับ5นาทีกว่าเดี๋ยวเรามาดูเกมที่ 2 ว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวรอบนี้พอเขาเริ่มแข่งแล้วเดี๋ยวผมจับเวลาเลยอันนี้น่าจะเรียลไทม์นะครับผู้แข่งขันมาออกกล้องเรียกว่ามาออกกล้องทีมไหนได้เปรียบนี่ครับทีมทางขวามือครับ Arcane ครับ Arcane มีผู้เล่นที่มีพลังลบสูงจำนวนมากครับชนิดที่ว่า VN สู้ไม่ได้เลยครับเดินหน้าไถป้อมกลาง1 2 3ไถโทนแตกตุ้มจบครับเดี๋ยวจะตัดฉากมาที่เลนกลางนะครับจะพบว่า Arcane วิ่งล้ำทะลุเลนกลางแล้วก็เข้าสู่ป้อมเรียบร้อยแล้วครับนะครับ S1 ครับ S1 คือ Arcane ครับมาแล้วครับมาที่ป้อมแล้วทาง VN ไม่มีผู้เล่นชื่อแดงมาดีเฟนส์นะครับจะเปลี่ยนแผนเป็นแรกหรือเปล่าก็คือไปอีกทางหนึ่งก็คือรวมตัวกันแล้วไปอีกทางนึงแล้วก็เอาผู้เล่นนิดๆหน่อยมากันนะครับแล้วครับ Arcane ใช้ปิดป้อมครับ
VN ก็มีการใช้ปิดป้อมเหมือนกันนะครับไปปิดป้อมไหนอ่ะถ้ากล้องเขาจับอยู่ก็น่าจะสงสัยนะครับว่า VN ไปอยู่ไหนเนี่ยเพราะเขาไม่การกลางนะจะบอกว่ายอมแพ้นั่งอยู่บ้านก็ไม่น่าใช่นะครับก็อาจจะไปตีเลนอื่นอยู่ก็ได้ประมาณว่ายันไม่อยู่ก็แลกไปเลยพากันไปรวมตัวแล้วก็ไปตีอีกเลนหนึ่งส่วนอาเคนก็อาจจะเอาไม่สนอ่ะฉันว่าฉันแตกก่อนตีแตกก่อนก็ไม่สนเหมือนกันโค้ดมาครับโค้ดมา X3L 9B 5RQ เดี๋ยว X3L 9B 5RQ ใช่ครับแล้วทิศทางของ VN ครับคือไม่อยู่เลนกลางเลยครับกำลังคิดอยู่ว่าไปไหนไปถ้าไม่ยอมแพ้ก็แสดงว่าไปตีเลนอื่นอยู่ครับทางอาเคนเสริมกำลังรบด้วยการเรียกซีแคนนอนมาครับเพื่อให้จบไวกว่าเดิมแล้วก็ผู้เล่นระดับและทีมทานไปค้ำด้านหน้านะไม่ให้ VN เข้ามารบกวนครับที่เหลือตีป้อมอย่างเดียวเวลาผ่านไป2 นาทีครึ่งครับได้ป้อมที่1ไปแล้วป้อมที่2ลดไปครึ่งหนึ่งแต่ดูจากสกอร์แล้ว VN ก็ยังไม่ได้ป้อมสักป้อมนะครับจะอนุมานว่าเขายกไปตีป้อมอื่นผมก็ไม่เห็นแต้มนะแต้มคิวของ VN อยู่ที่37คิวครับ37คิวก็ไม่เหมือนว่าไปย่ำยีเลนอื่นด้วยเช่นกันถ้าพูดถึงแผนนะครับกับถ้าเราสู้กับทีมที่พลังใกล้เคียงกับเราอะครับเราต้องงัดแท็กติกมาสู้เพื่อให้มีโอกาสคว้าชัยชนะมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราสู้กับทีมที่เขาไม่สูสีกับเราอะก็คือพลังเราชนะขาดเราก็ไม่จำเป็นต้องมีแท็กติกครับแผนที่ทำให้จบเร็วที่สุดก็คือแผนโถมตีเลนกลางนั่นแหละครับเร็วสุดแล้วดังนั้นเราจะบอกถ้าเราจะพิจารณาว่าแผนของอาเคนมันไม่เวิร์กมันดูนอนเซนส์มันก็ไม่ได้นะเขาพยายามตีซีแคนนอนนะครับเนี่ยทาง VN ก็พยายามขยับออกมาตีซีแคนนอนให้แตกครับแล้วก็ตีแตกได้สำเร็จนะถึงจะสังเวยไปเยอะก็ทำได้สำเร็จดูจากมินิแมปนะครับสีแดงจะเป็นของอาร์เคนนะสีเขียวเป็นของ VN นะครับจะเห็นว่าเฉพาะในมินิแมปเนี่ยสีแดงป้วนเปี้ยนเยอะกว่าสีเขียวอะ
รอบนี้ช้ากว่ารอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเวลาประมาณนี้คือจบแล้วนะได้ป้อมสุดท้ายนะครับป้อมกลางป้อมด้านในเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้โถมฐานหลักครับพับสนามบุกแล้วครับไม่รู้ว่า VN 40 คนมาอยู่ที่นี่หมดหรือเปล่านะหรือยังอยู่เลนซ้ายเลนขวาแต่ก็คงอยู่ที่นี่หมดแหละเต็มที่แล้วโอเคจบแล้วครับใช้เวลาไป7 นาทีครับสำหรับแมตช์นี้สู้กันไม่ได้นะครับเขาพลังเยอะกว่าจริงเราก็รอดูคู่ชิงดีกว่าคู่จริงน่าจะสนุกคู่จริงน่าจะสนุกครับเป็น FF กับมิจิแต้มคิวครับสีฟ้าล้วนต้องพูดว่าแต้มไอ้นี่สกอร์ที่ทำให้ทีมLet's just see later on. But then again, อย่าลืมเอาโค้ดไปเติมนะครับ It's really evident that Arcane was able to utilize their members and was able to plot them in a more systematic way than usual. Although, however, we did see ไม่ทราบ an เลย amount ครับ of ไม่ทราบเลย defense for the side of VilLaINERA. Unfortunately, however, the manpower, as you can call it, isn't really enough or isn't really suffice because what's happening in the sides of VilLaINERA is that yes, they are going in for the control, they're going in for the sustain, but no, the number one thing that we observe here is that there's no follow-up whenever they do the vacuums. Where are the peacock tools that are expected to be dished out here whenever they do sustain, you know, the members of Arcane? Second of all, other than that is, you mentioned this earlier, they're going in one by one. So that is a bit of a disadvantage for the side of VilLaINERA because, again, numbers matter and Arcane has that whenever they do the tower pushes. Yes, and I just want to add on that as well. I mean, every time that they're wiping the side of Arcane, yes, that's actually a good job. But again, the problem on the next one, on that one, do they still have a firepower or do they still have a skill to throw in on that fight or that second round? Which is obviously they don't have any firepower on the second round. They actually throw in all of the skills. Yes, there is actually good clashes. And again, Dior as well, just want to commend Dior earlier. Moving into back lane, securing the supports as well. Dior is actually very impactful on that fight, making sure that the front line on the side of Arcane is actually not getting the support that they need from the back โอเคก็จบแล้วนะครับการแข่งระหว่างคู่ VN กับ Arcane ชนะ2ใน3เกมครับ Arcane ชนะไปแบบขาดลอย2-0ครับเกมแรกใช้เวลาประมาณ5 นาทีเกมที่2ใช้เวลาประมาณ7 นาทีครับถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอตัวปิดสตรีมก่อนเลยละกันนะครับจะไปเล่น PVP 33แล้วก็พรุ่งนี้เป็นคู่ที่น่าสนใจครับอาจจะได้อยู่ดูกันถึง3เกมเพราะรู้สึกว่าคู่นั้นเขาสูสีกันมากนะครับระหว่าง FF กับมิจิอย่าลืมก๊อปโค้ดไปลงนะครับท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ